Hello, ma. Happy birthday, ma. Thank you, ma. Ikaw among mama. Love kay ka na mo, ma. I love you so much. Happy birthday, Ma! I love you! We're really lucky. Ikaw among mama. Pasalo ami sa among mga sala, Ma. Thank you kay palangga kayo ko nimo, Ma. Love you. Happy birthday, ma. I love you. Swerte mi man na ikaw mong na mama, ma. Pasilo asa mong nabuhat ni sa ginamig away-away, ma. I love you, ma. Happy birthday, Mama Ging. Love you. Thank you. Thank you sa tanan. I'm so thankful sa Ginoo nga ikaw akong naasawa kung dili pa siguro kay ikaw ambot na lang say gipadulungan sa akong kinabuhi karon. I love you so much, Mama Ging. Stay pretty and humble. Enjoy your day. Bawi ra ta sa Sabado pohon kay duty pa ta. Love you so much.